11-мӗш тата 9-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсемшӗн часах хӗрӳллӗ те пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пуҫланать. Вӗсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытӗҫ. Ӑна ирттермелли йӗркесем ҫулсерен улшӑнса пыраҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсем пирки малалла тӗплӗнрех. Пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма паянхи ҫамрӑксен майсем ҫителӗклех. Ҫӗршыври кашни вӗрентӳ учрежденийӗн алӑкӗсем уҫӑ вӗсемшӗн. Паллах, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ тытсан. Паянхи кун тӗлне патшалӑхӑн пӗтӗмлетӳ аттестацине 9-мӗш класс пӗтерекен 11 461 ача тухӗ. Ҫавӑн пекех 16 172 11-мӗш класс пӗтерекен хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Физика, биологи, хими предмечӗсене суйласа илекенсен тӗслӗхрен кӑҫал тест ыйтӑвӗсене хуравламалла пулмӗ. Биологи предмечӗпе экзамен тытакансене ҫур сехет хушса парӗҫ. Экзаменсен хаклавӗ аттестатра ҫырӑнӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех экзамен тытмалли пӳлӗмсенче видеотӗрӗслев камерисем вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне кашни ачан тимӗр шыракан аппарат витӗр тухмалла пулӗ. Телефон таврашӗпе усӑ курнине асӑрхасан тӳрех кӑларса ярӗҫ. Вара тепӗр ҫулччен аттестат пирки манмалла пулӗ. Экзамен мӗнле иртнине ҫавӑн пекех ятарлӑ сӑнав центрӗнче тимлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ уҫӑ та тӗрӗс иртессе ҫирӗплетсех калама пулать.